Borjan havar nelitum kecheng a-president kehai Augustine Kramsa ahem tiko along nelitum pini Karbi Anglong along asar amei KARA abar amei nelitum dak Central Committee Secretary Ronghangso, Harsing Ronghang kehai, lapen VP Ansonga Rengma kehai, lapen dak nelitum Central Committee Finance Secretary Binod Bonglu kehai, lapen tu nelitum Central Committee Member Tokbi Sangho, Timung Sangho kehai, lapen nelitum along nangkedun Central Committee Inghi Sangho kehai, lapen tu nelitum dak Bokajan havar klemponbom Forest Wala kehai, lapen Ingti Sangho kehai, dak Longkathar Sangho asar. Lasi aphrangsi nangtum media korte atum aphan, dak anpar tame Karbi solangdo arat, rong asar rong asar do-an, ba Karbi Anglong do arat do-an tame pini, kelang atum an tame pini, media kehai aphan nelitum ahin pen dak nangkor report, kardom pajirlo, aphrangsi kardom. Lasi pini dak nelitum nangtum aphan press media aphan nangkehang abangke nelitum akaprek kali, nelitum song alam, nelitum song akimi lapen aban kachelar, labangso kachelar along pini media pen tame nelitum methang rong asar rong asar aphan tame pachini aphansi nelitum dak pini arjap ponlo. Aphrangsi lahenlo, nelitum dak Borjan ahavar ba Borjan constituency arlo havar amei pu keseng tangpon do, labangso keseng pensi pini KARA sumel an, pini ningkan 11 an le tanglo. Tame pining kethot nelitum tongsekot pen nelitum arpu kelar labangso dokok, nelitum Central Committee ba District Committee, pen kaprek kaprek havar amei pen East West rong, KARA rong asar pen chevai pen nelitum dak ko Borjan puthot akimi kangvaipon dothu nangkoklo, abangke lahenlo. Borjan havar amei along keklemtang, kekitang, kehai Babu Teron, alangli dak kekhi aje dum hoilo, lasi alangliphan nelitum District Committee along asabo inut banghini member atum asap kedui dokok masi, alanglitum aphan nelitum angsong ponthudetlo District Committee along. Lapen thu alangli along Secretary Saret Ingti, masami dak nelitum dak Borjan havar amei along pateli ponbomlo, alang tari kalon mesenlo. Masami nelitum District Committee along inut banghini asap kaduri dokok ma, alangliphan tame nelitum District Committee alongsi ponthudetlo. Anpar tame District Committee along klem sami, alangtum dak Borjan havar along tame keklem nangphan tame alangtum ajakong ta pithulo. Lasi non akimi nelitum labangso Borjan along havar dak ke itum hai sirkep silangpet mesi itum KARA keparjam, abang Karbi, Rengma, Dimasa, Kuki, lapen Garo, lapen Siang, lapen kaprek kaprek tribal, lapen Adivasi, lason itum kaprek tribal chingla pon mane jati tribal kachingvoi do. Labangso kachingvoi tame iklaivet kedo thekji aphan Karbi Anglong labangso bisa kita pachenglok, longle kelang alam pachenglok, akaprek kaprek customary ahormu an tame isivet ingsamjin pen political atum pen dorap pen ingsamjin pen keklem pon damji aphan non akimi nelitum ingtheklong pen nelitum ingvai ponthulo, labangke kehai Binod Bongrung, alangli Khatkhati Bongrung arong, arong asar, alangliphansi nelitum maithu president arpu pekponlo. Lapen adunghet labangso Borjan along kedo Rengma, nelitum Ansonga Rengma akehai, alangli ke Central Committee along VP lo, mosami dak Borjan havar amei along keklem dam isi ini ketikuk dokok hai, puma kamatha pensi alangliphansi nelitum ako dak Borjan havar amei along chunbang secretary alangliphan arpu pekponlo, akimi lo. Lapen member abangke ladak bang 15 nelitum executive member dun longji, abangke next nelitum hopta irui angbong ako executive meeting dosi, halaso si kaprek office secretary meeting lok, assistant general secretary ba VP lahai abangke mo non hop irui angbong si itum ako dothupo, halaso si ako team abangke si havar amei plengchong mo ke so ni si itum ako rat angno ko conduct ko si nelitum aphan paper aphan nangchephaponlo. Labangso abangke pini kadokave katinghon KARA rong asar, sel korte ru korte tame pini bang atum tame labangso media pen labangso pachetak pon pen labangtum chini ponpo pusi nelitum ahin pen ningthe pon labangso chini pen nangtum atum tame Borjan havar amei ke alangli Bongrung Sangho ke amei pulo lapen Ansonga kehai abangke secretary lo pu nangtum matha pon pen ansi keklem kedam me pon aphan kadokave tame dengponpo pusi neli pen pachini pon. Kardom. Nelitum Tongsekot abang daksi dokoklo he. So, pini amatsi itum pada pada 10 baji, 11 baji itum chengponlo, amatsi itum chengpondetlo. Lasi so abangke media atum pen si contact longdet che amatsi, det che, tumi lasi non abang itum, nangtum abang, amatsi itum ako, non abangke la paper media pen pen itum pen pen tapang si ako, pachini pon atum. Pon ateng pen, Assam government hukum pi ateng pen. Labangso nelitum 2021, 14 July nelitum aphan nangpipon dolo labangso ajakong ke, je rong asar mate isi customary village council lo, labangso village council along ajat a-case tame nangtum ingsai pon nangpo, ingsai unlo, ako ingsai non pu labangso hukum nangpi dokok. Labangso pidet pen itum rong asar atum pina atum ke kechini dolang. Lasi non council pen pan pon customary court, customary court along pensi, Karbi Anglong Autonomous Council court pensi nangtoi dunlo, abangke, je arong asar tin seme labangso kangsai bisa kada abangke chini me busang pinlo, labangso section ateng pen, laso section ateng pen atum nangthan pon vang bomlo. Pini, Diphu Lumbajong tame longni pado ponlo, Singhason tame do ponlo, lapen Dhansiri havar do ponlo, pini dak Lum havar dak, Borjan havar abangke non 26 do ponpo, lasi rong asar do-an abang ene abangke, kenangsot, athe government pen itum nangpipon do, register hini ka-maintain apon nangpipon do. Proceeding pen isi mane recording labangso isi kipi do. Je case nangkipi pen, FIR nangkipi pen kedengdun details record ekta nangji pen mo. Halaso kangsai bisa kita ahut, bisa kachiphroi alo. Labangso alo ketok nai do. Labangso abangke kenangsot pusi alangtum abangke nangkethan pon. Lasi pini Karbi Anglong along arong asar tin tame case labangso do-o seme bisar avelang vangvelang. Bisar avelang thekdet pulo rong asar tame. Lasi kevangve rong asar ke chokche lo vangvek nai pusi tin pen dak pen central government chunini ponlo. Di labangso case Autonomous Council nangpathai abangke pini dak customary court ke bikoklo mati. Labangso customary court along pen pini arong sin arong asar laso head ta abangke. Customary head ta abangke. Council abangke. Lasi alangtum sin itum aphan ako, arong tin rong asar nangpin katupo, je bisar nang kolaso angdeng ma, kolaso angdeng si bisar un-e ma, lahai tame itum kethan pon do. Lasi ke, ya, so, aso training kevang tang kevang ke pini chini ponlo je. Koso case si bisar pon un ma, koso case si bisar pon un-e ma abangke. Lasi abangke than pon do, labangke nelitum dolo, customary tame, lake criminal lapen civil abangke kethak pon do. Anpar seme India IPC along tame labangke civil lo. Lasi soteng mesi itum bisar pon abangke pini dak advocate atum nangkethan pon ke laso angdeng anchot. Lasi labangso angdeng abangke, non son jo, criminal case mane murder case lahai pini abangke nelitum rong asar atum deng un-e puson nangthan ponlo. Seme civil case itum mane, chibong adut alam, aso sa, ba mane hem, han bi ingbodet, bi ingdamdet, pu ingdamdet, ba adam asar ahut, pini chibong pasai pasui. O lahai abangke, pini rong asar atum aphan bisar rong jakong nangpilo, abangke bisar vek nangpo. Pusi lasonsi nangkethan ponlo. Ansi do-olang, lason ke pini thek pusi than ponlo seme, ansi itum kethek nai kabui nai do-olang. Lasi pini labangso nangtum hachon abangke, nangtum hoi pen, nelitum rong asar aphan, an tame nangpachethak pon pen. Nelitum halo, kadokave aphan meka, ke pherangke ason lo, nangpachini pon pik nangpo, lasi chini manteng itum arong asar ansi laso chitupo pusi nelitum aphan ningthi pon. La throksi la Borjan havar along itum rong asar atum aphan seke piponji. Lasi 26 arni lo, throk. Lasi Karbi Anglong dak rong asar amei do-an, la Borjan havar amei along do-an kevang thai aphan, lapen adim abangke dak Agustin Kramsa meiphu ahem alongsi dopo, lapen apor abangke baji 10. Lasi dak non paper media pen pachini pon abangke lasi mane arjulongle pada pada dokok thai. Pusi pini paper media pen pachini ponlo je, laso arni rong asar do-an chetong-etji aphansi neli ahin Central Committee pen chiningri ponlo. Borjan havar. Borjan havar atum aphan. Atum aphan de. PSK ni sir. Atum jitu thekthe rere anang pari ponji lason la angsong ko si vangji, la kevangji ta la Sarthe Ronghi atum, advocate atum si vangji. La nelitum rong asar atum kosonsi kedo nangji, kethak nangji ma, ke la bisar kindar aron atang, hai na pari na phe, phali kangji. Si latum vangpo, lasi labangso along kadokave rong asar ta arjudun thai nangpo, chinidun nangji. Rong asar do-an ke, thekthe atum abang ta ketok kelang kadokave do, nonke nelitum ke, Aphrang aphrang arong asar ason kalidetlo, nonke kethek kere nangji akai pina, kethek kere adin akai pina policy ketok kelang ason dopik. Nonke book ta keron dolo jat dolo, lahai book along ta kosonsi case ke-file ma, case kosonsi deng nangji ma lahai aron ta tang. Nangpathan kangji aphansi advocate atum vangpo lang ke throk arni ke. Si Borjan havar along kedo Karbi Anglong arong asar amei do-an tame labangso arni chetong thai nangji pusi nelitum ahin pen, committee ahin pen, neli manglo. Puthot kum hini press media korte aphan choro parpilo, labang si ko. Lahelo pen nelitum General Secretary ta than ponlo, labang ke non kevangji 26 po. 26. 26. Lapu non May achiklo. Dak Augustine Kramsa Rest House do, dak tahai kali teme, itum dak Khatkhati PWD IB seme seme, itum api jemai abang ke dak alangli President Sara labangso Rest House along do, dak ke labang ke dopo pusi itum si barai ponlo. Labangso training abang ke la, mane customary aputhak. Je itum KARA aphan central government ba state government pen itum aphan labangso kangsai bisar kida ajakong nangkepi. Labangso aron kosonsi rong asar atum chibirti ponji ma pu labangso aphansi nangkepi. Je rong asar atum gaonbura pu kangsai ko-an ajakong do ma ave ma labangso. Soni labangso ko India Penal, ko IPC si nangkepon do ma didi. Labangso mane civil case pen criminal case. Labangso difference do. Atame rong asar atum chinangji pusi labangso isi thelo vanpo. Lapen labangso abang ke nelitum rong KARA abang ke council pen anpar seme Media akorte atum aphan kardom pajirlo. Je pini havar amei Bisapur lo, lasi pini dak Central Committee pen kevang President sir, Secretary sir, lapen logote Central Committee along arpu do atum an, mate District Committee pen nangchetongdun an sir atum aphan, anuttin aphan ta kardom pajirlo. Lasi pini abang ke neliphan havar amei, amei amphu mate President nangpeklo. Lasi neli ahin pen ta dengdun-iklo. Lasi non kevangji abang ke thekthekthe sitame pu dak Borjan havar amei President ahin pen keklem kedam ponji aphan bor-i ponpo mate klem ponpo. Lasi un un-e thekthekthe abang ke alangtum Central Committee mate District Committee sir atum nangpathan ponbom nang. Lasi ning plasap pen, ning thir-et pen KARA mate rong asar, Karbi Anglong rong asar amei anjuse pangtang nang mate anjuse chari chalon pon pameji pu ning klong pen, an pen neli ahin pen lamthe, lam abang ke la-ansi ington-iklo. Borjan havar amei KARA Reshuffle Committee kejapon mei Hemphu akehai lapen KARA Central Committee President akehai lapen Secretary akehai lapen Central Committee Executive Member atum an. Tangke ladak boha kechak Hemphu alangliphan ta, tangke media atum an aphan ta neli ning pen, neli ning aklong pen kardom pajirlo. Ta pini ladak Reshuffle Committee pen neliphan Borjan havar amei Secretary nangvaidunlo. Lasi alanglitum aphan choro parpiklo, neli thekthe seta alanglitum Central Committee pen kethe keding atum pen cherap chetut pensi neli ning aklong pen neli Secretary arpu ding konglo, laso amote pen akam